Un sogno che è stato creato per subire la tirania e il schiavidù D'una natura umana, d'un mondo di peccato E ridati dai primi trasgressori, i genitori dell'umanità Per salvarmi di questa alienazione Tragica disgrazia, mortale condizione E il mio caro Dio si è fatto per amore e per amore per me Giudicato, maltrattato, innocente, condannato Ha sofferto sin la morte, uso un briccio di agroce E pagavo pieno prezzo, diamo libertà Ha so vittoria, l'alta morte è quella di tutti Chi credono che Gesù Cristo è morto per lei Ed alleanza o giustizia Una nuova nascita, una nuova vita Una divina famiglia, un gioia eterna Per me a scelta è già fatta Ha so vittoria e ha so vita Sommiglie per l'eternità Che la zia così per te, un mio amico Udo avene, eterno, ne dipende Che la zia così per te, un do avene, ne dipende Che i ve, che i ve, che i ve Che i ve, che i ve, che i ve